Dia ni adap baji troksira chitim la pen bajinar ke tangbong pensi alang bang tangden moen ni lim khani bom son si lo lang su bujar kuriam ta pensi ni Dak beskar biang long hamre nang kang long bot erona rong along si sarmar pen sarpimar pache karrap alam the puthak ni tumda Oddur ke memea than bang hinia phan boring pening thanangji KWJF bang pena nalong ke kadun cerenon bang piso phan ke kat ponrap cerenon oddur ke memea than bang phan boring pening thanangji than bang od kawe teron pilapen mirmuri teron pia to phan ke than bang pening than bek nangji ahem ther klong phi bang ahem ki pridon tum ke than bang manang ni lason od ke lang no tum ke kupusi osomara phan lo ke than po lason od ke lang no than bang phan ke than bang pen ing than bek nangji lahe alam nile tum kaning ji alam kali la ke kari bang long women justice forum atum alam the kari bang long ham phang long sarpi maratum ahem ther klong phi bang piso ke dotang tumalong ke kadun lapen sarmara tumta bang hem thir klong asar pimara to aphan kang hupona lamo ke non puta juje pleng prelo lahe yang thek heglong sikari banglong women justice forum atum pen sodak men kache song deng pon tanglo non lomhur ke chedut koila jan DAVLP school long inut mirmuri teron pipo than bang apena na phanchi osi inoda sarmara long ke kadun alamo non puta ing samse kang samji kali sila sona oda dur ke lang no atum ke than bang ot kali la son bang hem thir klong long ta ahem ki pridona atum ke ot lang no bang lo la sila sona tum ke osomara phan lo ke thanji a ot awe la se non ama than bang ang hoi pening thanang ji pose kari byang long autonomous council CEM Dr. Tuliram rong hanga phan kari byang long women justice forum atum pen ja khong poni phaing kora ner kep arni pin pura lo pajedang la son si mirmuri teron pelam jujil lang sitame pu thota son atlang no ala mo klang thusi amlong rong mongwe English LP school than bang kawe teron pia phan ta than bang ang hoi pening thanang ji pose KWJA batum pen CEM aphan pin pura lo pajir te kangthu la se KWJA batum ke hanga teng pen kar byang long autonomous council CEM ing sai jine ing sai sine ke apora phan ing hong nang kokpo news desk report Malong News nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta